Nouvel pour sa Sanmdi le 28 Me. Bonswar tou dimoun e byenveni pour swiv sa bilten lo SBC. Nou konmans avek bann gran tit. Dan nouvel ozordi, PMC pe entrodwir en nouvo sistenm desarz byolozik Kanton Brook avek bi rezoud problenm desarz ki bann zabitan sa landrwa pe fer fas avek. Seychelles Credit Union pe pey son bann aksyonner en dividend apre 2 an ki pa'n fer li, swivan bon performans sa lenstitisyon finansyel. Touzour dan nouvel, etidyan lekol piblik e prive lo Praslin e La Digue i aprann plis lo lekonomi ble atraver sesyon sansibilizasyon organize par Departman Lekonomi Ble. Koray dan Park Marin Nasyonal Curieuse i ekspekte refer, la ki bann zofisye Lotorite Park e Zarden Nasyonal in al fer legzersis plant koray zis devan lotel Le Domaine de la Réserve. Nou al lo bann detay aprezan. PMC pe entrodwir en nouvo sistenm drenaz pour Housing Estate Kanton Brook. Sa semenn, PMC in fer en rankont avek bann zabitan sa estate pour eksplik zot lo en nouvo sistenm tretman desarz ki zot pe al pran dan sa landrwa pour kapab rezoud problenm drenaz dan sa landrwa enn fwa pour tou. Kanton Brook Mont Fleuri i enn parmi bann housing estate kot PMC pe fer fas avek bokou defi an sa ki konsern sistenm desarz. Alors, pour redres sa sitiasyon, PMC in entrodwir en sistenm kot desarz i ganny ponpe tou le semenn pour anpese ki annan polisyon lanvironnman. Sef Egzekitif par enterim PMC, Steve Moussard, i dir ki i pe kout PMC ant 40 a 50 mil roupi par semenn pour ponp desarz dan sa landrwa. Premyerman, nou ava aret ponpe, gaspiyaz, akoz nou larzan ki nou kontribye, e sa larzan ki nou pey kontrakter, i pa lot larzan. E nou ganny nou en sistenm ki safe, lo term lanvironnman avek lo term lasante piblik. E Kanton Brook i a devin en pti pe ankor, nou aret ganny sa problenm, nou ava adres bann pti problenm maintenance ki egziste, ki Sharon in koz lo la en pti pe lo la. OK, so nou bi ozordi se pour nou at least donn zot sa opsyon, montre zot sa propozisyon, montre zot kot nou pe al fer li, lokasyon, sistenm konman i marse, ganny zot pwennvi, fer zot annan bann pwennvi ki nou bezwen pran kont. Nou'n fer bann serten propozisyon, bann serten teren kot nou'n swazir pour nou met en sistenm byolozik. Sa semenn, enzenyer e konsiltan Ernesto Lione in eksplik bann zabitan Kanton Brook Estate e Lotorite Distrik Mont Fleuri lo konsep sa nouvo sistenm desarz ki apel en biorock e son benefis. Sa ti fer kot car park premye faz Kanton Brook. Sistenm biorock li ki pou fer, i pou pran sa delo ki vini sorti toilet, kabinen, kitchen, shower, washing machine, pou pran tou sa delo ansanm. Apre i pou al tonm lo en primary tank ou en septic tank, ouswa dan biorock tank. Prezan li sa delo ladan, i pou fer en separasyon solid, sa solid material ki nou annan lo waste, lo human waste, pou tonm anba. Apre sa delo, i pou monte, pou pas through en filter, apre pou al dan biorock media. Sa biorock media is the unique thing in the world, actually. It's the only one in the world ki annan sa sistenm. Akoz li annan trwa kalite tretman ladan, bacteriological treatments ladan. Prezan sa delo, li, sa media ki fer, i kree sa lanvironnman kot sa bakterya i reproduce. Prezan sa bakterya i konmans manz tou sa bann polisyon, tou sa bann konponan, tou sa human waste ki annan, tou sa bann animal waste, tou sa la ki annan pour fer avek organic waste, li pou manz li tou sa la. Prezan sa, ler i fini pas tou sa trwazyenm process, sa delo ki sorti, i sorti fini prop. I fini prop dan en nivo ki sa BOD, tou bann pollutants ki annan, sa bann washing machine detergents, tou sa la, i fini reste dan sa primary tank. Prezan li sa delo ou kapab reservi li, ou kapab zet li direkteman dan lanvironnman, e pa pou afekte lanvironnman dan sa fason ki ozordi nou bann septic tank pe fer. Msye Lione ti fer resorti ki sa delo dan septic tank ki egziste konmela, si pa ponpe, i pou al dan soakaway e la i pou ganny enfiltre dan later e kapab polye delo ki anba later. Msye Lione i dir ki Biorock i en lakonpannyen ki annan plis ki 40 an depi ki'n fer son perse dan lemonn e i annan apepre en an ki zot pe fer bann enstalasyon pour drenaz isi Sesel, ki enkli lo Praslin, Anse Nord 2, La Misère, parmi lezot landrwa. E si par egzanp ou dan bann bordaz Beau Vallon ou La Digue, Praslin, tou sa delo i infiltre, ler lanmer i monte, i antre ziska ou lakaz en ler ki anba. Apre i redwir, be ler i redwir, i pran tou sa bann pollutants ki annan, tou sa bann washing detergents, chemical, chlorine, bleach, tou sa la i retourn dan nou losean. Prezan tou sa la pe afekte nou lanvironnman. Prezan Biorock pe tackle sa. Ler ou met en biorock, ou pa pe zis reduce ou expense lo ponpe, ou pe protez nou lanvironnman, which is the key part of, the key reason why mon ti'n deside pour anmenn biorock Sesel. Akoz mon konsider ti en keksoz dramatik, enportan pour nou, espesyalman dan sa moman ki lemonn i ete maintenant, kot nou bezwen assess ou reassess sa fason ki nou pe tret nou delo isi Sesel. Pandan sa rankont, bann zabitan Canteaubourg ti osi ganny sans pour demann kestyon e rod leklersisman. Seychelles Credit Union in anonse ki i pe pey en dividend avek son bann aksyonner pour sa lannen, apre ki i pa'n fer li pandan sa de dernyen lannen. Chairman lo bord direkter, Brian Julie, ti fer sa lanons pandan miting zeneral anyel ki ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal bomaten. Pandan sa rankont, Anna Rita Stravens ti ganny elekte konman nouvo sef egzekitif sa lenstitisyon finansyel. Nivo partisipasyon bann manm Seychelles Credit Union ti ba pour sa 51yenm rankont zeneral anyel, kot dan sa plis ki 18 000 manm ki annan, selman anviron 130 ki ti prezan. Pour kapab annan en quorum, fodre ki annan omwen 150 manm prezan. Me konstitisyon sa lenstitisyon i permet zot kontinyen zot rankont avek sa kantite ki zot annan. Parmi bann size pertinan ki ti monte, ti konsern proze servi kart dan masin ATM pour retir larzan e pour ganny akse avek lezot servis. Chairman Seychelles Credit Union, Brian Julie, i dir sa proze i pros pour konplete e enn fwa i vin operasyonnel, bann manm pou kapab servi zot kart zis isi Sesel dan tou lezot masin ATM selman e osi pour fer bann tranzaksyon lokal. Nou pe fer serten test. Sito ki nou fini avek sa bann test, mwan mon panse dan 3 mwan, petet, sa mon pwennvi personnel, selman management pe fer tou ki nenport moman la, bann test i fini la, bann manm i kapab ganny akse avek zot kart. Kart in fini pare, zis ler nou fini sa bann test, zot a kapab servi. Msye Julie osi dir ki sa lannen, akoz performans finansyel sa lenstitisyon ti satisfezan, zot pe pey zot bann aksyonner en dividend 6%. Credit Union, performans in vreman alaoter. Menm si nou'n pas atraver COVID, so mon krwar management in servi serten polisi pour asire ki Credit Union pa perdi larzan e ki i kontinyen ofer sa bann servis ki abitye ofer. Non, pandan sa de dernyen lannen, nou'n touzour annan apepre en rate 5%, apepre 4, 5%. E selman sa de lannen avan, nou'n annan en prohibition notice kot Labank Santral, ki dir nou pa bezwen donnen. Sa rezon mon krwar ki Central ti fer sa, se ki pour fer sir ki Credit Union i reste afloat, ki i pa tonm dan okenn problenm finansyel. Parey mon'n dir avek manm, sa larzan i la, i pour manm, i pa okenn par nou pa'n perdi sa larzan. Me selman, tou bann labank ti ganny sa direktiv, e nou, nou bezwen obei. Pour sa enn la, pour la, nou'n war ki 6% i rezonnab, enn akoz nou, la de dernyen lannen, nou pa'n kapab donn zot. E mon kontan ki manm pa'n tro fristre, zot in konpran ki akoz nou pa kapab donn plis, akoz nou pa kapab donn pour sa de lannen ki Central Bank in order nou pour nou pa donnen. Pandan sa rankont, bann manm ki ti prezan ti konfirm Anna Rita Stravens dan pos sef egzekitif, swivan lamannman dan konstitisyon Seychelles Credit Union. I pe ranplas Tony Volcere, ki ti demisyonnen dan sa pos an Zen lannen pase. Oparavan, Manmzel Stravens ti pe okip pos zofisye finansyel an sef. Dan lepase, ler nou ti apwent en CEO, nou ti bezwen esper AGM pour aprouve. Me si nou apwent en CEO, par egzanp, an Zanvye, si nou meeting i fer an Desanm, nou bezwen esper AGM pour aprouv lapwentman sa dimoun. Me si sa dimoun i konmans travay depi Zanvye, nou pa kapab met li lo probasyon ziska Desanm. So, lalwa i anpes nou sa, lalwa i donn nou pa plis ki 6 mwan. Me si in ariv 6 mwan, nou pa ankor apwent li, swa i pou dir nou i pou ale lot landrwa. Me sa kalib, sa dimoun ki pou pran en pos koumsa la, i en dimoun ki tre kalifye. E ou pa pou ganny en dimoun ki pa pe travay. Si i pou annan en demann pour en dimoun koumsa, e i pou fasilman al pran, al en lot landrwa. So, sa lamannman, i donn nou pouvwar pour nou apwent dimoun ki nou krwar i kalifye, e apre pli tar enform AGM, pa demann AGM pour aprouve. Wi, i annan son kontra travay ki nou bezwen donn li, son let apwentman osi ki nou bezwen donn li. Se sa labaz sa amannman dan bylaws. Liniversite Sesel ansanm avek lasosyasyon Bling Bling Poetry in organiz en kozri an memwar Achille Kouamé Luc ki'n fer bokou pour promouvwar kiltir Afriken. Sa kozri ti fer dan oditoryonm Liniversite Sesel Anse Royale. Topik ti lo litilizasyon paviyon Linyon Afriken dan salon Gouverner State House. Linyon Afriken i osi annan son lim nasyonal ki pa neseserman pe ganny servi apard ki la Namibi. Envite pour fer sa kozri ti Depite Speaker Lasanble Nasyonal, Gervais Henrie. En pe letan deza, dan salon Gouverner obor sez Prezidan, i annan en paviyon ver avek 55 zetwal lo la. E zisteman, dan sa kozri an memwar Achille Kouamé Luc, ki ti mor le 24 Oktob 2018, sete pour fer bann etidyan prezan, ensi ki bann envite konn serten lenformasyon ki annan pour fer avek litilizasyon serten keksoz ki annan pour fer avek Linyon Afriken, e sa paviyon ti enn. Envite pour fer sa kozri, Gervais Henrie, i dir ki sa paviyon i en stati seremonyal. I la pour senboliz sa linite Afriken, sa lobzektif komen parmi sa 55 pei manm, pour reyini zot otour tou sa bann keksoz ki Linyon Afriken i reprezante. E mon krwar son landrwa kot nou vwar dan salon de Gouverner State House, i landrwa ideal akoz sa i sit pouvwar dan pei, kot i rapel nou, nou lantasman avek Linyon Afriken, sirtou konman en pei manm sa kontinan. Lo kote lim Linyon Afriken, Msye Henrie i dir ki pour lemoman, sa ki li i okouran, sa lim i zwe zis la Namibi. E i krwar ki sa lim i devret ganny entegre dan lekol pour fer zanfan konn son legzistans, aprann son bann parol. E pour nou servi dan serten lenstans, par egzanp, dizon i annan en gran konferans ki pe regroup bann lorganizasyon Afriken, nou ti kapab servi li. Me selman avan nou fer sa, mon krwar nou ti pou pli byen promouvwar nou lim nasyonal pour nou avan, asire ki tou dimoun i konnen, ki dan tou bann letablisman skoler, ki prive, ki piblik, nou pe ansenny bann zanfan sa. Apre, the next step, i ava vin sa lim Afriken. La ki Sesel pe osi komemor Fet Afrik, Msye Henrie i dir ki zeografikman, Seselwa i konsyan ki zot form parti kontinan Lafrik. I azoute ki annan benefis lo kontinan Lafrik. Me pli enportan, son potansyel pour nou benefisye avek Lafrik an term lagrandisman nou pei, an term lekonomi sirtou, akoz sa gro marse ki la akote nou, so pour bann envestiser, pour touris Afriken vin Sesel, pour nou eksport nou bann prodwi laba, e pour nou aprann avek devlopman, malgre nou avansman, me i annan bann keksoz dan diferan pei ki pli avanse ki isi Sesel, ki nou kapab get ver Lafrik e avek bann lesanz ki posib, akoz nou en manm Linyon Afriken, mon krwar nou annan en ta leson e en ta benefis pour nou gannyen avek Lafrik konman en kontinan. Msye Henrie pa'n manke pour remark travay ki Achille Kouamé Luc in fer dan promosyon kiltir Afriken. Apre son depar, sa kozri i fer toulezan. I enn ki fer mazin son prezans dan tou bann aktivite Fet Afrik. Departman Lekonomi Ble in organiz en seri kozri edikatif pour sansibiliz zanfan lekol primer e segonder lekol piblik e prive lo Praslin e La Digue. Lobzektif sa progranm se ogmant konesans sa bann etidyan lo konsep lekonomi ble Sesel, angaz etidyan dan prosedir laprantisaz lo aktivite e inisye proze lekonomi ble lo nivo lokal, rezyonal e enternasyonal. So we engage with the World Bank, for example, the African Etidyan segonder Praslin i ekout atantivman e partisip aktivman dan prezantasyon eksper sorti kot Departman Lekonomi Ble. En size ki bokou dimoun e lorganizasyon lokal, osi byen ki enternasyonal, i koz fortman lo la. Avek siperfisi e larises ki Sesel i annan dan son lanmer, Departman Lekonomi Ble i war li neseser pour edik sa zenn zenerasyon lo lenportans pour pran en karyer dan sa domenn. Bokou lanfaz pe ganny mete lo benefis ki lekonomi ble pe anmennen e potansyel ki annan dan devlopman ekonomik nou pei e mondyal. Etidyan lekol segonder Praslin i dir sa sesyon ti vreman enteresan e edikatif. Ti annan bann ekonomik ki vreman enportan. Par egzanp, bann zafer fishing dan lanmer. Apre, lot, bann zafer lanvironnman. Normalman, mon pa partisip dan Lekonomi Ble. Selman mon'n deza tande, mon'n deza tann mon manman nonm Lekonomi Ble. Mon'n aprann ki i enportan pour konnen kwa Ekonomi Ble, lekonomi, mon remersi sa ser ki Zofisye prensipal pour devlopman progranm, Terence Crea, i dir i satisfe avek partisipasyon bann etidyan. Pour sesyon lo Praslin e aktyelman La Digue, se pour raise awareness of bann manrmay o nivo segonder, nou konmans avek la, apre nou pou bouz an primer, pour raise zot awareness lo kwa sa konsep lekonomi ble, blue economy parey nou dir, ok, e ki bann loportinite e benefis ki sa i kapab anmennen pour zot konman bann zenn ozordi, e osi loportinite ki kapab annan pour zot dan lefitir. E nou prezantasyon i plizoumwen konsantre lo sa bann laspe, e osi angaz bann manrmay dan bann konversasyon ki kapab ed zot pour konnen vreman o profon an term son definisyon li menm, e osi pour konpran sa laspe lekonomi, sa laspe sustainability ki osi antre dan sa konsep blue economy. E parey mon'n dir oparavan, i en aktivite ki form parti nou louvraz ki nou pe fer kot Departman Lekonomi Ble. E nou pou extend sa, obviously, dan bann semenn ki vini, lo bann lekol Mahé. Apard etidyan segonder Praslin, zanfan primer e etidyan lekol prive Vijay International lo sa zil, osi byen ki bann etidyan primer e segonder lo La Digue, in osi swiv sa sesyon lo Lekonomi Ble. E nou reste lo Praslin, koray dan Park Marin Nasyonal Curieuse i ekspekte refer, la ki bann zofisye Lotorite Park e Zarden Nasyonal in al fer en legzersis plant koray zis devan lotel Le Domaine de la Réserve, Anse Petite Cour. Sa aktivite ti pe koensid avek Lazournen Enternasyonal pour Biodiversite. Senk plonzer anba gidans plonzer syantifik kot Lotorite Park e Zarden Sesel, Aisha Franchette, ti'n deplwaye pour sa misyon. Plan sete pour enstal senk reef stars lo bann resif koray dan Park Marin Nasyonal Curieuse, zis devan lotel Le Domaine de la Réserve, Anse Petite Cour. Reef star i en bar feray ki'n prepare dan laform en zetwal, ki annan disab ek gravye ki'n kole lo la, pour ki bann nouvo morso koray i kapab pous lo la. Aisha i fer sir ki son bann plonzer pe travay avek tou prekosyon dan zot legan. La i annan bann koray ki nou'n anmase dan nou park Curieuse menm. I bann koray of opportunities ki nou anmase. Alors, i sanmenm sa bann koray ki nou pou servi pour met lo nou bar feray pour replante. Sa bann koray i apel opportunities akoz i bann koray ki'n ganny kase par bann aktivite bato, touris, lank, keksoz koumsa. Prezan nou reservi zot pour donn zot en sans pour repouse. Alors, la menm ki nou bezwen pran bann koray ki nou anmase. Parey nou bezwen koup tou bann bout ki mor, e se bann bout vivan ki nou pou atas li lo reef bar. Loperasyon ti pran apepre 1 erdtan pour konplete. Zofisye Kominikasyon, Lenformasyon e Levennman kot SPGA, Geraldine Joubert, i dir ki zot pou kontinyen fer travay avek bann koray pour ed zot releve. Nou'n swazir Curieuse Marine Park akoz nou deza annan en proze restorasyon koray ki pe take place dan Marine Park. So nou sezi sa loportinite pour partner avek Raffles as well, akoz zot border avek Marine Park. So nou'n ganny de trwa dimoun from Raffles pour vin ede pour plant koray. So by plant koray, nou pe add to the coral restoration project, parey mon'n mansyonnen. E SPGA, en gro par nou travay i about konservasyon e proteksyon biodiversite, be it lo later ouswa anba lanmer. Sa proze restorasyon koray, nou pe ganny funded by UNDP ansanm ek Adaptation Fund, and nou pou restore 1 ektar reef ki'n ganny andomaze par bann sanzman klima. Koray li menm li, i labaz pour nou kapab ganny manze, i landrwa kot pwason i reste, kot i ganny son manze. So, pli nou restore koray, and plis nou kapab benefisye nou menm nou imen. In annan travay renovasyon lo en pti pon lo kote sidwas Zarden Botanik ki donn akse avek bann fasilite pour viziter. Sa travay in ganny fer gras a en donasyon avek Lotorite Park e Zarden, SPGA, sorti kot Travizory Border Security. Sa pon ti en risk pour bann viziter akoz plans ki ti'n kase e i pa ti stab. Dan en kominike sorti kot sa lazans, Sef Egzekitiv SPGA, Alan Cedras, in souliny lenportans bon zesyon Zarden Botanik, bann siny ki donn lenformasyon bann viziter, pon e santye pour kree en lanvironnman trankilite pour bann viziter. In osi profite pour remersye Travizory pour sa donasyon. Direkter Zeneral Mwayen Oryan e Losean Endyen pour Travizory, Tom Martin, i dir ki i en plezir pour travay avek SPGA pour ede kontribye dan en leksperyans inoubliyab pour tou viziter. Mersi pour swiv bilten e pas en sware agreab. Bonswar.